Tuihsun hi January ni 10, 2025 si kan biakinn hihi inn kan sakmi, storage shed si. I kan neihmi hnakin a let zikzik in a hlun hnakin a tum deuh. Himi kha kan hmuan a si. Payment khal cu an tuah rero zo i hmaizarh ahcun a tlamtling thei ko ding. Hi ziangkim hi sinpi vivo dingin ruat mai sehla sinpi vivo ko Pathian zaangfahnak in. Cule innsung malten kan zoh ta ding i innsung cu kan ṭheh tikah aw hiti vek a rak si ti kha kan theihnak ding hrangah himi hi, hihi kan rak lut i kehlam i office ding kha si mai i culen himi kha tu kha, 2x4 pharphih culen insulation tuah i sheetrock in kha ti cover i, tuah ding hnephnep cu tampi a um i khatlam zawng ahcun kannih hrangah cun a ṭuantu pawl ra bawm ti lo kha kan ti thei ngaingaimi a um lo. Cun kan ti theimi um khalen khatlam lala ahcun, caan kan nei lo, zanlam ti vek kha si tikah cun khatlam lala ahcun a dam lo le rak um. Cun mah le hnaṭuan le hnaṭuan kan neih lo hmanah kan family, kan innsungsang thawn thil kha kai aw hniaihniai in thil a um thei tikah, remcan lonak tete minung tampi khal kan um lo, pahnih khatte kan si ko i hnaṭuan theitu ding cu. Cumi tikah cun hihi kan dinhmun cu si ko. Tu kan neihmi himi kha office kiang i ummi kan Sunday school ding pawl le culen pakhat kha, thil tuah dingmi a ummi cu himi kha, kitchen si, thil an ra ṭheh zo i kitchen kha tumpi si i tihin himi kha cabinet ti vek a tunah khin kan tuah thluk thei le cu khi thil retnak kha ti cawk loin a kau ding. Cun himi kha cu kitchen kha si mazi, himi hi, propane culen rawlsuannak kan lei ke si. Ṭul kan ti len, ti sasohnak ti vek maw, ti hangsohnak ti vek maw, emergency hrang hman ding. Cule khami kha cu ṭhaten drywall an ti phar kan song ding i hlum takin cun aircon kan ṭat lai ding i carpet a hrek, carpet a hrek vinyl ti vekin maw, duhthusam si lo. Cun himi kha khaan fate um lala i tuah dingmi, cule himi kha kitchen i si i rasuahnak si. I, ziang khal a si len, a thupi bik kha cu Pathian in lam in hruai i, tu i permit kan hngah cuahco mi kha cu himi a khaan pi himi hi khawmnak ding a si, khami dannak kha, khami lawng kha si, tu i permit kan hngah mi cu lo cu meisa kan phan bikmi upgrade ding an ti in pass zo, culen HVAC an ti tu himi a tlun i ta hi, hihi heater le aircon i mut i thleng theih kha si. Cumi khal HVAC an ti, cumi kha permit kan ngah zo, meisa permit kan ngah zo. I tu cu change of use hrangah khan himi khaan voi pakhat te lawng dan ding kha permit kan hngahmi a si. Review an tuah ding i annih an cang cuti vekin rang zohzoh lo. I kan vun tuah vivo, pungsan a lang vivo i hna khal a ngam, lung khal a awi. Culen hnaṭuan ding hi cu zanlam ah hmaizarh vek tla an ṭuan le, contractor pawl hi thil tan sinsin cu an tuah nain hnawm an hlon lem lo i khavek tete kha hnawm pen khawm i khatin inn hmai i shed sungah a va ret. Culen voikhat hlon i hlon cun thiar theih mi tete cu kan biakinn ah khin bek tum pipi kan dung tla kha bek ruk lai, bek sarih lai, voi hnih thiar in ka thiar ih ret thei a si. Khikhi a lakin kan pe men ah a cang ih khati vekin, a duhmi hrangah, a va ran tiar theimi hrangah cun hnaṭuan ding a um. Amah lawngte kan ti thei lomi le tama lawng ih ti theimi thil kha um tikah kanmah le kanmah kan hmang aw duh lo, kan fial aw duh lo si loin kannih kha cu limited zet kan si. Cun khatlam lala fial aw ciamco khal sehla phurnak tla kan rak nei lo tla a si thei. Cuih sin cu lawng si loin, caan khal kan pe thei lo, hnaṭuan ṭheh hnu tivek kha si tikah, kha tikah khan thil harsa zet si. Cule hinah hin box ka ret ih inn sungah, cumi box sungah hin hitin inn leng ih shed tawh a um. Cumi, khimi storage shed kha maw, khami tawh ah khan, khami ah khan hnawm kha va ret, hnawm ret kan ti tikah, ruah a sur ruangah khan hnawm kha ret a ṭul ih, tu tla hi hnawm himi hi hlon ding um. A ra thei thei cu biakinn ah ka um, reipi ka um ding, nan ra thei ko, biakinn ah, hnawm in ra khawmpi thei. Tuizan khalah hin, reipi ka um lai ding, ih hna ka ṭuan lai ding ih keimah te ka tuah theimi kha um. Ziangtikah vanlam ah kan in ko ding kan thei lo ih kan tuah theimi cu kan tuah pei cu tiah ka ruat ih, kan tuahmi in 3000, 4000, hivek hi sanding an tuah ding, cule, sorry, mudding an tuah ding, sanding an tuah ding. Cule himi pawl hi a zate hin si vun hnia sila, hinah hin 5000 hmanh an duh kem. Khavek khan thil man kha an ngen awk sak zet tikah khavek khat tal te kha cu ta mud timi kha kan hnih thei peh. Culen, kawpat kan ṭat thei, cuihsin tinmaw si kan hnih thei. Cumi kha a zate hin 5000 an duh ding ka zum lo. Ziangtin hmasa ih kan tuahmi kha a khung zet cu. Cumi vek kha cu kanmai kawhhran in kan tuah theimi a si. Ih khavekte kha, Pathian hnenih kan tuah theimi thil a um tikah kan tuah ding ih mah lawngte thil dang hi cu a bom ti dah lo. Cucu kha si, himi nan rak zoh ih, kan vun ṭheh tikah cun khami pawl kha kan ret ringring ding ih zoh le kan duh tik ih, aw, himi kha ṭheh hlan thil a si ti kan theih ringringnak ding hrangah a si. Ih zantin kan um ko, zanlam pohpoh cu kan um ih hnaṭuan ding tete neuhneuh cu um ko, ra thei thei nan ra len. Welcome si, lungawi. Bye bye.